Һаумыһығыҙ, хәйерле көндәр, иртәләр, кистәр, һәммәгеҙгә лә кемдәр беҙҙе ҡарай, кемдәр беҙгә лайк ҡуя, кемдәр комментарий яҙа, һәм яҙмайынса ғына, лайк ҡуймайынса ғына ҡараусы, тыңлаусы, тамашасыларыбыҙҙың һәр береһенә шулай уҡ ҡайнар сәләмдәребеҙҙе еткерәбеҙ. Бөгөн беҙҙең сираттағы ултырыш, быныһы инде 18-нсе яғылышмаһам, шулаймы, егеттәр? Һәм Әй, ғәҙәттәгесә ултырышта Ишморат Хәйбулла, Руслан Сөләйман һәм мин Айгөл Леон. Сәләмдәр. Ни хәлдәрегеҙ бар, егеттәр? Вағалейкум сәлам. Аллаға шөкөр. Ә, Нисек күткән аҙна беҙҙе контрлита тип исем ҡушҡандар, был аҙна теге һине күтәрҙеләр беҙҙән әҙерәк, шуға белмәйем. Саҡ ҡына Тик күтәреберәк торһон тигән. әйе, һинең нәмәкәй абыройың күтәрелә, белмәйем, артында нисек ҡыуып етербеҙ икән. Тырышығыҙ, тырышығыҙ, һеҙ булдыҡлы егеттәр. Тырышабыҙ, бына 18 тапҡыр сығабыҙ, һаман эләктереп булмай шуға. М. Шунан, Айгөл, үҙеңдең хәлдәрең нисек? Бына ошондай элек һинең турала теге эш кенә асылғанны бит инде. Хәҙер һин булмайынса мәхкәмәлә үткән икән, уның менән бәйле былай һиндә хәбәр бармы? Нисек үткән, кем үткәргән, адвокат анда булғанмы, юҡмы? Ниндәй статья буйынса теге эҙәрлекләйҙәр? Былай ғөмүмән кәйефтәр нисек? Кәйефте төшөрмәнеме ундай хәбәр? Ам, Белмәйем, мин кисә был хәбәрҙе алғас көлдөм дә көлдөм инде. Мин һәр ваҡыт көләм бит инде, ул теге иҫәр кеше һымаҡ тип әйтәләр бит инде мине, һәр ваҡыт йылмайып тик йөрөй тиеп. Шул шикелле ниндәйҙер үҙемә ҡыҙыҡ табып, менә бу вазғиәтнең шуның хәтле абсурд икәнен аңлайым бит инде, име? Һәм ошо абсурд вазғиәт минең үҙемә ҡағылғанына минең көлкөм килә инде. Мин бер ваҡытта да уйламай торған инем, ошондай абсурдҡа сығыр донъя һәм мине дә ошо абсурд вазғиәт үҙенә теге тартыр тиеп. Юҡ, минең менән бәйләнгән кеше булманы. Август айҙарында микән миңә бер тапҡыр шылтыратҡандар ине. Һоранылар, һеҙгә судҡа башҡорт теленән тәржемәсе кәрәкме? Эйе, кәрәк, тинем мин ул ваҡытта. Һәм шунан һуң хәбәр-фәлән булманы. Инде хәтерләүегеҙсә, 1 сентябрҙан WhatsApp, Telegram каналдары аша шылтыратыу тыйылды һәм теге, оноттом инде фамилияһын, Старлей минең менән бәйләнешкә ингән. Ул хәбәр бирербеҙ тигән ине. Имейлымды да хатта һораны минән. Беҙ һиңә былай шылтыратып хәбәр, теге онлайн килеп сыҡмаһа, имейлға яҙырбыҙ тигәндәр. Миңә бер ниндәй ҙә хәбәр килмәне. Һәм менә кисәге вазғиәттән һуң теге тикшереп ҡарап ултыра торғастан шундай нәмә асыҡланым мин. Һөйләгән инем бит инде 20 февралдә инәйемдең өйөндә булған ине Тентеү. тентеү. Мине теге эҙләүгә биргәндәре ул 13 февралдә ук булған. Тимәк, башта мине розыскка биргәннәр, шунан һуң теге Старлей минең ауылға барып инәйемдең өйөндә тентеү үткәргән бит инде. Теге ике ҡарт әбей, анда инәйем дә ҡарт, апайым да ҡарт бит инде. Уларға ул әйткән, теге Айгөл үҙе ҡайтһын, уның менән бер нәмә лә булмаясаҡ, беҙ теге һораштырасаҡбыҙ. Ярар, апайымдар, шунда һеҙ ултыртһын өсөн ҡайтһынмы тип инде апайым шундай һорау биргән инде уларға. Минең розыскта булыуымны улар йәшергәндәр. Шуны әйтәһем килә инде. Алдау, ялған менән эшләнде әлеге эштәр хатта. Былай да ялған эш бит инде. Шулай булуға ҡарамаҫтан. Былай төп сәбәп итеп теге нәмәләрҙе күрһәттеләрме әллә? Комитеттың тышында теге беҙҙең әсир эләккән башҡорт татарҙар менән һин интервьюлар эшләгәнме бит әле матур ғына? Мин ул хәбәрҙе Русофоб сайтында ғына күрҙем. Унда алынған, менә шунда теге Киевҡа барған, башҡорт хәрби әсирҙәре менән һөйләшкән, Украинаны яҡлай тигән ниләрҙе теҙеп үткәндәр. Ә былай статья үҙе ул экстремистик һәм террористик йәмғиәт менән эшләй тиеп, мине Русландың теге янына ҡуйғандар инде. Сәбәп ҡуйғандар Русландың эшенә, мине дә тығып ҡуйғандар әйтер. Йәй көннәрен хәтерләһәгеҙ, теге абҙар һылай торған инең, өйҙөң тышын һылай торған инең, шунда балсыҡты алаһың да шап иттереп һуғаһың. Шуның һымаҡ мине дә Русландың делоһына. Ярай, былай
Шуңа Ысын әйткәндә, миндә хәзер мәйдәм экстремист та булгас, арестант та булгастан, мәйдәм үземнең яраткан футболкамды киеп сыгайм бүген. әй, главное Лично һин әле мин контр-элита, контр-элита. һәм русофоб. Әй, ярай инде. Хәерлегә булһын. Ысын әйткәндә, Рәсәйдә үҙең дә күреп тораңдыр инде, бөтәбеҙ дә күрәбеҙ. Мәсьәләләр ҡатмарлашып бара, шул экономик яҡтан алғанда ла. Хатта теге нәмәләр дә, Z-патриоттар, Z-блогерҙарҙы күрәһегеҙҙер. Ҡапыл ныҡ ҡырҡа һөйләшә башланылар. Был һуғышты туҡтатыр кәрәк, был һуғыштың аҙағы юҡ, аҙағы күренмәй. Бензин бөттө, әле бына Силәбе даже өлкәһендә бензин бөтә башлаған, ундай хәбәрҙәр килә. Шунан теге нәмәләр, бомбалар Түмән өлкәһенә лә барып эләккән. Уны күргәнегеҙҙер бит. 2 көн элек 2000 километр сиктән унда ла барып итәмен. Әйтеп барам, мына хәҙер унан һуң Омскка барып эләгәсәк. Омсктан һуң, наверное, контрольный выстрел булар теге Уфаға эшләйәсәктәр. Шуған Омскка тағы берде ташлаһалар. Вәссәләм. Атҡа күсергә була шунда уҡ, ысын әйткәндә. Ну, ысынлап та шулай. Әле теге нефтебазаларҙа запастар бар бит әле. Улар бит бына 1-2 айға һуҙылған. Шулар арҡаһында әҙмәт китеп барыла, ләкин унда бөтһә, уны тултырырлык уже бензин юҡ. Шуға күрә, нәмәкәй, хәл ҡышҡа ҡарай, бигерәк тә кәрәк саҡта ҡапыл ҡатмарланыуы бар. Шуға халыҡҡа әҙер булырға кәрәк. Ат һатып алығыҙ тип әйтеп ҡуяйым алдан. Көлкө инде бер яҡтан, но икенсе яҡтан үҙегеҙ һайлап шундай кешене, уны һаман теге нәмәкәй, эйе тип ултырып, бөтөн әйтеүенә, һуғыш башлауына эйе тип, һәм башҡа инде теге пенсион возрастты күтәрҙеләр, эйе тинегеҙ, теләһә кемдәрҙе һайланығыҙ. Мына ысын әйткәндә, халыҡ үҙе нәмә инде, ғәйепле. Шуға күрә уның теге нәмәһен, нәтижәһен дә күрергә әҙер булырға кәрәк, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Шулайыраҡ хәлдәр. Ярап, беҙҙең анда мин, ғәфү итегеҙ, Ишмураттың булған оноттом унда, күренмәй видеола шуға. Берәмә өҫтәр микән, әллә теге беҙҙең үткән аҙнаның мәсьәләләренә күсеп китәйекме? Бәлки Айгүлгә уның да һорауҙары барҙыр. Юҡ, Айгүл тураһында күп һөйләшергә була инде, барыбер теге. Ниндәйҙер һорауҙарҙы биреп китергә менән. Айгүл әҙерәк үҙенең биографияһында һөйләп китһен әле ҡыҫҡаса. Сөнки минең уйымса, ана уға бәйләнәләр бит инде, ныҡ ебет. Теге бер ниндәйҙер интервью өсөн генә түгел, Айгүлдең ошо теге әүҙем эштәр менән булышыуы, ҡасандыр радиола эшләгән, шунан мына АҠШта кешеләрҙе йыйып маташа, ебет. Һәм башҡаһы, Айгүлдең эштәре күп. Мына үҙе тураһында ул тағы ла бер тапҡыр һөйләп китһен күберәк. Ни өсөн тигәндә әйтәйем, мына беҙҙе ҡараусылар бар, беҙҙең аңлауыбыҙса кешеләр ҡарап тора. Мин саҡырыр инем ошо теге ҡараусыларҙы беҙҙең ошо тапшырыуҙарҙы киңерәк таратырға. Ни өсөн тигәндә, һеҙ аҡ һәм ҡара дәүләт, аҡ менән ҡараны бутаған дәүләт эсендә йәшәйһегеҙ. Черно-белый русса әйткәндә. Әгәр был дәүләт нимәгәлер ҡараты икән, тимәк ул аҡ булып сыға. Нимәгәлер аҡты икән, тимәк был ҡара булып сыға. Был күренеп тора бит. Шуға әгәр мына беҙҙең ниндәйҙер милләттәште, яҡын кешене улар атай икән насар кеше тип белегеҙ, тимәк, был кешегә иғтибар итергә кәрәк иң аҙында. Әгәр был дәүләт әйтә икән, ошо кешене батырыр кәрәк тип, һеҙ ярҙам итергә тейешһегеҙ. Әгәр аңламаһағыҙ ҙа, үҙегеҙ күрерһегеҙ әле берәй 5-10 йыл эсендә. Был дәүләт элек-электән шулай булған. Был бер нисек тә 1 миллиметрға ла үҙгәрмәй. Мына ярай теге тарихтың төбөнә төшөп ултырмайыҡ. Ә мына үткән 100 генә йыл, ебет. Ниндәй кешеләрҙе, мына беҙҙең милләттәштәрҙе эҙәрләкләгәндәр. Мына алығыҙ, мәҫәлән, буған Мостай Кәрим, буған Рами Ғарипов, ебет. Һеҙҙең өсөн кем яҡыныраҡ? Күпме әүҙем егеттәр булды, ебет. Иҫләйгеҙме? Суверенитет тип һөйләнек бит. Суверенитет ваҡытында теге аслыҡ иғлан итеп сыҡҡайнылар егеттәр. Нимә эшләнеләр? Теге вертолетный училищенан китереп туҡматтылар бит инде, ебет. Был дәүләт һәр ваҡыт беҙҙең кешеләрҙе баҫа. Һеҙ, исмаһам, ҡурҡып ултырмағыҙ, исмаһам, таратығыҙ тапшырыуҙарҙы ян-яҡҡа ебәрегеҙ, исмаһам, кем икәнен өйрәнегеҙ, белегеҙ. Берәй кемгә эш асылған икән, уны теге нисектер эҙәрлекләй башлайҙар икән, был кеше тураһында иң аҙында белегеҙ, мин шуны әйтергә теләгәйнем.
Шуға Айгөл һөйләп киттен. Без беләбез дә инде ул. Без укынык күп, ләкин Айгөл теге әсәһенән башлап ебәрһен. Ул теге вакыт сөйләнелә инде ул. Уның әсәһе бәләкәй саҡта ошо тентеүҙе күргән кеше. Нисәмә йылдар үткән, бәләкәй генә ҡыҙыҡай әбейгә әйләнгән. Тағы ла шул уҡ бәндәләр тентеү менән килә. Был юҡтан түгел. Шуға ҡыҫҡаса булһа ла Айгөл һөйләп китһен үҙенең тормош юлын. Шулай минең әсәйемдең, беҙҙә инәй тиҙәр инде. Инәйемдең атаһын 42-нсе йылда халыҡ дошманы тиеп алып китәләр һәм бабай ҡартатайыбыҙ инде төрмәдә ултырған саҡта тикшереүселәр килеп бәләкәй генә ауыл өйөндә тентеү үткәрәләр. Теге инәйемә 5 йәш булған хәтерләйем ти инде. Баҙға төшөп нәмәләр эҙләйләр ти. Теге радиопередатчик эҙләгәндәр. Һәм ҡартатайымды Германия һәм Японияға хеҙмәт итеүсе халыҡ дошманы тиеп иғлан иткәндәр бит инде. Кире әйләнеп ҡайтмаған, уның судҡа да килмәгән, кире дә әйләнеп ҡайтмаған, юғалған Бәләбәйҙән Миәкәгә ҡайтҡансы. Һәм инәйемдәр яңғыҙ теге ҡәртнәйем менән генә үҫтеләр инде, үҫкәндәр. Шуңа мин нишләптер электән үк ул системаға, полицияға, ғөмүмән хөкүмәткә, хакимиәткә ниндәйҙер шанмаусанлыҡ менән ҡарай торған инем. Шулай килеп сыҡты. Күберәк ғәҙеллек яғында булдым. Һәр ваҡыт атайым да шулай булды, ғәҙел булды минең. Теге маҡтанаһым да килмәй. Әммә беҙҙе былай да үткән уҙған аҙна беҙҙе республика йорто егеттәреме, ҡыҙҙарымы маҡтағандар, үҙегеҙ күргәнһегеҙҙер. Бик ҙур рәхмәт йылы һүҙҙәренә уларҙың. Теге ысынлап та беҙ тырышабыҙ. Күпме генә беҙҙе аҡса эшләйҙәр. Нәмә Госдепартамент печенкаларына йәшәйләр тип әйтергә йыйынһалар да, менә беләбеҙ бит инде нисек бушҡа эшләгәнебеҙҙе үҙебеҙҙең. Шуңа беҙҙе ниндәйҙер яла яғырға ярамайҙыр беҙгә. Бәләкәй генә саҡтан уҡ мин башҡорт теле тиеп йәшәнем. Ул теге йәшәнем тип әйтергә була микән. Бик күп шиғыр конкурстарында ҡатнаша торған инем, яҙа торған инем. 2-нсе кластан уҡ журналист булам тигән үҙемә һүҙ алдым да, шуның менән барҙым бит инде. Ғүмер буйы шул журналистикадан китмәнем, шуның тирәһендә йөрөнөм, әммә һәр ваҡыт журналистика менән бәйле булдым. Үҙ ваҡытында Татарстан журналистар союзына кергән инем хатта. Теге хәҙер ҡайтҡан юҡ, взнос түләгән юҡ, сығарып ырғытҡаннарҙыр инде яра. Ана ҡурҡыныс түгел. Шуңа был Украинаға барыуым да беренсенән күреү ине, икенсенән менә Украинаның ни икәнен күреү ине, икенсенән үҙебеҙҙең башҡорт ирҙәре менән осрашып һөйләшеү теләге ине бит инде минең. Мин ниндәйҙер аңлау күрергә теләгән инем. Теге Карпенко йәки Золкиндың ҡунаҡтарынан айырмалы, бәлки беҙҙекеләр мәйтем башҡа төрлөрәк булыр тип барған инем, әммә минең өмөттәрем аҡланманы. Улар башҡорт булһалар да, татар булһалар да, урыҫ булһалар да, бер төрлө икән. Халыҡ тигән ниндәйҙер ауыр кисереш менән ҡайттым мин Украинанан. Һәм нәмәгә иғтибар иттем тағын, Украинала ысынлап та демократия менә беҙ ундайға, беҙ хәҙер бында Европада, Америкала йәшәгәс, беҙ андай әйберҙе беләбеҙ бит инде, әммә теге элеккеге Совокта шундай нәмә бар икәнен күреүе минең өсөн ниндәйҙер сюрприз булды инде. Ҡыҙыҡ булды. Менә хәҙер шулар өсөн тип аңлайым инде мин. Теге өҙөп йолҡоп һөйләйем, егеттәр, ғәфү итегеҙ. Америкаға килгәстендә мин беренсе булып үҙ яныма татар башҡорттарҙы йыя башланым. Теге беренсе Уфа ҡыҙы Гөлназ менән таныштыҡ бит инде. Фейсбуктан яҙған, һин Өфөнәнме, мин Өфөнән тиеп. Һөйләшеп китһәк, ул минән теге бер 2 квартал йәшәй икән инде. Велосипед менән генә килгән, был йәш кенә балаҡай. Беренсе менә Гөлназ булды. Шунан тағын башҡалар менән танышып киттек. Шайттереп янымда гел башҡорт татар ине минең. Русофоблығым бар инде, ысынлап та, мин бер ҡасан да урыҫтар менән аралашҡаным булманы. Һуңғы бер 5 йылда ғына аралашып киттем, әммә хәҙер һөйләгән инем, бит инде туҡтаттым, сөнки
Ниндәй генә урыс булмаһын, ниндәй генә үҙен либерал кеше тип атамаһын, ул кешеләр һиңә барыбер дә балага караган кеүек карай һәм һиңә баланы өйрәткән һымак иттереп аңлатырга маташа. Ниндәйҙер һорау бирҙе ниһәң, игнор бит инде. Кисә генә ҡаяндыр килеп сыҡты да YouTube'та Дождь каналын мин ҡарағаным юҡ, ул Дождь, не яратмайым аларҙы. Необыкновенный фашизм дигән 2 сериялы кино төшөргәннәр икән улар. Һәм шунда шундай фекер ишетеп ҡалдым. Либо нужно человека купить, либо не обращать внимания. Менә был, что теге Германиядагы система шулай ук, хәҙер бүгенге Россиядагы система ошо принцип буйынса эшләй тип тыңлап ултырдым инде. Тимәк, теге һатып алырға яки игнорға ҡуйырға мөмкинселек булмаған осраҡта үтерәләр бит инде. Менә кисә генә Анна Политковскаяның үлгән көнө булды. Шуңа иҫем китеп ҡарап ултырҙым. Әгәр ҙә мөмкинселегегеҙ бар икән, ниндәйҙер бираз теге иләк аша ғына ҡарарға мөмкин әлеге киноны. Бында ысынлап та бүгенге Россия сәйәсәтен, Путинды һәм Германия менән Гитлерҙы берләштереү түгел, сағыштырыу бара. Шуңа кәңәш итер инем, кемдәрҙең мөмкинселеге бар, ҡарағыҙ тиеп. Һеҙ үҙегеҙ нәмә уйлайһығыҙ менә ошолар тураһында? Беренсенән, был Дождь тураһында, Дождь ҡарар кәрәк бит, әлбиттә, ләкин улар бер тапҡыр йәнде көйҙөргәйне минең. Мин бер тапҡыр йәнде көйҙөрһәләр, аҙаҡ ҡыйын кире теге ҡарайым. Теге Литваламы, Латвияламы? Ә ниңә һеҙҙә урыҫ телендә юҡ фәлән тикән тип иҫләйген. Ул Дождь бәйләнеп йөрөгәйне бит ниндәйҙер радиоға. Бына шуға тым ул урыҫ мейеһе бит. Ниндәйҙер сит илгә барып, улар бит бында урыҫса түгел, Таджикистанмы, Ҡаҙағстанмы илдәренә барып, улар бәйләнә башлай. Ниңә һеҙ русса әйтмәйегеҙ, русса яҙылмаған тип. Бына шул Совет осоронда тәрбиәләнгән әбей бабайҙар үлеп бөтмәйенсә, мин уйлайым, кешенең мейеһе үҙгәрмәҫ. Шуға тым йәнде көйҙөрәләр, ул шул урыҫ империалистары. Нигә? Әйткәндәй, республика йорто. Пунктлап төшөп китәйек. Республика йортона беҙ айырым рәхмәт әйтергә тейешбеҙ. Ҡарап барабыҙ, ҡарарға тәҡдим итәбеҙ тигәндәре өсөн айырым рәхмәт. Ысынлап та улар әйткәндән һуң теге яңылар өҫтәлде бит инде. Беҙ бик шатланабыҙ ана шулай кешеләрҙең ниндәйҙер теге баһаларына. Һәм Айгөлдөң теге AQSh-та кешеләрҙе йыйырға тырышам тигәне тураһында мин беләм, бына сит илдә бит беҙҙең әүҙем ҡыҙҙар, егеттәр бар бит инде, айырым кешеләр. Шулай бына ҡайһы ваҡыт башта шундай ассоциациялар килә. Беҙ башҡорт милләте бит теге ат еккән халыҡҡа оҡшағанбыҙ. Беҙҙә егелгән ат булһа, беҙҙең арба алға бара. Шул ат үлһә, атты атһалар, эш туҡтай ҙа ҡуя. Беҙ бына әгәр төрлө халыҡтар менән нитһәк, сағыштырһаҡ, була халыҡтар ул теге эт егеп алға барған һымаҡ. Эттәрҙе лә егәләр бит инде, күп эттәр ебет. Уның берәү генә үлһә, ул икенсене ҡуялар. Я ҡуймайҙар, ләкин барыбер алға бара, саналары. Ә беҙ бына бер эшләгән ат булһа, унда егетме, ҡыҙмы эшләп йөрөй, бөтәһен дә йыя, теге ул арба алға бара. Ана шул булмаһа, арба туҡтай ҙа ҡуя. Беҙ шундай халыҡ ысынлап та. Шуға мин әйтәм бит, саҡырам, бына кемдер егелеп ат һымаҡ ҡайҙалыр эшләп йөрөй икән, һеҙ шул кешеләргә ярҙам итегеҙ, исмаһам. Ҡайһы бер таныш егеттәр машай зарлана ул. Теге күпме йыйырға тырышам, шылтыратам, теге шәхсән үҙемә 60 йәш, мин 20 йәшлек егеттәр артынан йүгереп йөрөйөм, бер йыйып булмай, шуларҙы тип зарланалар. Беҙ шундай халыҡ ысынлап та. Уны, әлбиттә, халыҡ менән эшләгән кешеләр белә инде ул. Теге, нитеп ултырмағыҙ инде. Мин әйтәм, ябай кешеләргә ҡурҡып теге тишектән ҡарап, әй, был яҙмайым әле. Белеп ҡуйығыҙ, мына нимәләр эшләгән кешеләр, беҙ нимәләр эшләгән кешеләр, ул барыбер яңғыҙ кешеләр. Һеҙгә күренәлер, беҙ мана сығабыҙ да тапшырыуҙар, бер-беребеҙ менән һөйләшәбеҙ. Беҙ барыбер был донъяла бик яңғыҙ кешеләр.
Сөнки мына шундай бер яңылык булһа, эш асылган, анда тентү булган, 20% кеше аҙаҡ аралашмай башлай. Тағы берәй хәл булһа, тағы 20%, тағы берәй хәл булһа, ул бөтөнләй бер ләм-мим. Шул. Ә һеҙҙең ошай шымып ҡалыуығыҙ бит ул дошмандарҙың файҙаһына ғына эшләү. Ярҙам итегеҙ, исмаһам, һөйләгеҙ, нисектер тапшырыуҙарҙы тарыттығыҙ. Ошолай ат һымаҡ егелеп йөрөгән ҡәрҙәштәргә. Төркиәлә лә шул хәл ул. Бер-ике кеше мәҫәлән һөрәй, алғайып, ә ҡалғандары ни генә инде. Һабантуйға килһә, килә, килмәһә юҡ. Шулай ҙа инде ул. Мин ысынлап та, мына йәнгүйә шундай кешеләргә, уларҙы хатта пловҡа ла саҡырып булмай. Пловҡа ла килергә ҡурҡалар. Бына хәҙер Айгөлдөң эргәһенә килергә тағы берәй 20% кеше ҡурҡасаҡ ул, мин уйлайым. Эргәһендә йөрөмәйек әле, фәлән. Бына шулай, ысынлап та. Уны шулай Тағы бер һүҙ әйтер киткәйнем, ғәфү ит, Айгөл. Русофоб дигән, мына яман йәнде килтерәләр. Һеҙ кем ул һеҙҙе яратырға? Беҙ ниңә һеҙҙе яратырға тейешбеҙ? Һеҙ мына русофоб дигән хатта сайттар асып, әллә инде исемлектәр ҡуйған булып ебет. Мына статья һымаҡ. Һеҙ нимә ынды айырым ниндәйҙер милләт, государство образующий? Һеҙҙе беҙ нимәгә яратырға тейеш? Һеҙҙең тарихығыҙҙа нимә бар ул? Беҙ һеҙҙе яратырға тейеш. Ә ниңә башкирофобия тигән нейҙәр юҡ? Статьялар. Чеченофоб тигән нимәгә юҡ? Ә русофоб бар. Булырға кәрәк. Мана мин әйттем бит, был һүҙҙе Алла бирһә мин керетеп ебәрәсәкмен уларҙың телдәренә, урыҫ теленә. Расофоб тигән һүҙ булырға тейеш минең уйымса. Русофоб түгел, бына рософоб тигән һүҙ булһын. Ә былай хатта русофоб. Ниндәйҙер айырым милләтте һеҙҙе беҙ яратырға тейеш түгел. Мына шулай. Ғәфү итегеҙ. яҡшы. Нинди генә әйтмәксе инем, теге яныңда кемдәр йөрөй, йөрмәй, кемдәр килә, килмәй тиеп, баштараҡ теге кеше әҙ булған заманда мин һәр ваҡыт әйтә торғайным, һәр береһенә әйтә торғайным. Мин һеҙҙе ынйы бөртөктәре һымаҡ йыямындай үҙ янымда башҡорттарҙы теге епкә теҙгән һымаҡ һәр берегеҙҙе теҙәмен, һеҙ бөтөн булығыҙ, менә барығыҙ ҙа булығыҙ. Шайттереп тырыштым бит инде. Ә хәҙер кеше күбәйҙе бында Лос-Анджелеста, башҡорттар күбәйҙе. Шунан һуң коронавирус, онан һуң һуғыш башланыуы, теге нисектер полюстарға айырылды бит беҙҙең барыбыҙҙы ла, шулай бит. Һәм ошо полюстарға айырыу тормошто еңеләйтте тип әйтәйем инде хәҙер. Кемдәр минең фекеремә ҡаршы килә, кемдәр минең фекерем менән риза түгел, ундай кешеләр хәҙер минең янымда йөрөмәй. Кемдәр риза, кемдәр Башҡортостандың азатлығы өсөн тырыша, Рәсәй дәүләтенең тарҡалыуы тураһында хыяллана, ул кешеләр генә ҡалды хәҙер. Мин аларҙы юҡ тип әйтмәйем, улар бар. Минең янымда әйтә алмайым бит инде кемдәр йөрөгәнен. Шуңа беҙ барбыҙ ул. Әммә әле бит беҙ башҡорт булған өсөн генә бер-беребеҙ менән аралашырға тейешбеҙ тигән һүҙҙәр бик үк дөрөҫ түгел миңә ҡалһа. Менә ул төрлө фекерҙәр менән йәшәгән ике төрлө кешеләр менән аралашыуы бик ауыр бит ул. Һеҙгә нисектер белмәйем, миңә бик ауыр менән аралашыуы. Шул яғы бар. Әйҙә, Руслан, әйт. Мин килешәм, мин бит бында 2017 йыл күсеп килдек. Ысын әйткәндә беҙ 6-7 егет бер-ике йыл эсендә килдек инде. Бөтәһе лә бер-береһен таныйҙар. Башта бер егет күсеп китте ғаиләһе менән, артынан тағы берәү. Шулай атта бала беҙ бер урында, хатта бер районда 7 ғаилә булып киттек. Килгәндә бик һәйбәт аралашайныҡ, ысын әйткәндә, теге аҙна һайын күрешәң, бөтәһе лә күбенсә башҡорт татар инде. 2 минең класташым бар төрөк лицейынан, шунан бәләкәйерәк турецкий лицейҙан береһе бар, шунан береһе просто дуҫым. Арыу кеше бар инде. Шунан беҙ бергә генә булғас, Монреалдә теге татарҙар беҙҙе нәмәгә һабантуйға саҡырғандар. Мин барып анда ҡурай уйнай торғайным. Барһаҡ, тегендә, оказывается, 2 татар ойошмаһы бар. Бер-береһен яратмайҙар, бер-береһенә тураһында төрлө хәбәрҙәр йөрөтәләр. Мин уйлай торғайным, былар нисек былай бер милләт булып, икеһе айырылып йөрөйҙәр икән тип.
Теге вакыт жеткәч, әлләнде бер ыгы-зыгы сыкканда араларында ике һавантой оештыралар. Береһе диндардар, береһе диндар түгел. Но мин үзем диндар булһам да, диндар булмагандар араһында йөрөнөм. Улар минең өчен нигәлер якынрак әнәсен әйткәндә. Ярай, уныһы бер якка. Менә хәзер теге һин әйткән вакыйгалар булды бит әле. Һәр вакыйга кешене айырып бара. Хәзер монда бер дусым калды Канадада. Менә бер и все. Ул да теге якта йөрөй ине. Нисегә бер килеп сыкты 2021 елга хәтлем. Менә ковидта әзрәк айрылдык. Ысын әйткәндә, мин күптәргә әйтәйнем. Нәмә? Ул уколды куймагыз, һеҙҙе бер кем бер нәмә эшләргә көсләй икән, тимәк, уның артында бер хәйлә бар дип гел әйтәм. Теге бизнестағы кеүек. Әйдә тиҙ генә бына брат, давай заработаем тип, бына бөгөн 100 мең бирәм ти, иртәгә 200 мең тиһәләр, уның артында бер әшәке гел ният була. Шуға дәүләттәргә лә мин өйрәнеп үткәнмен бит инде уже ышанмаҫҡа. Шуға күрә теге ысынлап та теге әйткән дөрөс сыҡты. Күп кешеләр бында минең ике таныш икенсе көн сразу нәмә булды, сердечный приступ. Икенсе көн прям. 40 йәшкә лә етмәгән егеттәр. Береһенең турбарак сразу фәлән түгән. Нык күп инде. Ауырған кешеләр нык күп булды. Хәҙер бөтәһе лә үкенәләр. Бигерәк тә төрөктәргә күп әйтә инем. Ләкин тыңламанылар. Шунда нык кеше айырылды. Мин теге биттәренә әйткәс, хотя бы балаларыгыҙ әшәт. Шунан һуң теге һуғыш килеп сыҡты бит. Ул һуғыштан һуң ҡапыл вообще ныҡ айырылдылар. Шуға бына төрлө һәр бер ваҡиғанан һуң теге мин еще теге туп-тура әйтәм бит. Туп-тура әйткәс, теге кешеләр мине яңлыш аңлайҙар да. Мин булмаған саҡта мына бер айға китәм бәле. Минең турала, минең ҡаршы бында сәйәсәт башлайҙар прям. Үҙебеҙҙең элекке егеттәр, минең класташтар. Бөтә кешене миңә ҡаршы теге настраивать итеп, килһәм, бөтә нәмә үҙгәргән. Ярты кеше һөйләшмәй. Нимә булды тиһәм, анан яйҙап теге осона сығам. Ну, ысын әйткәндә, мына хәҙер шул 2 генә кеше ҡалдыҡ, ләкин бөтөнләй борсолмай, мына һин әйтмешләй, минеңсә уйлаған ғына бер кеше ҡалды эргәлә, башҡаларына төкөрөп бирәйем. Тағы бер нәмә әйтеп үткем килә. Кем миңә ҡаршы сыға, шуларға нимә була. Мин күп нәмәне Аллаһ Тәғәләгә тапшырам дағамы, ысын әйткәндә. Мында бер ғаилә өсөн мин паспорт ала алмағайным. Ни өсөн тигәндә, нәмәкәй. Бер яһуд ғаиләһе инде, урыҫ яһуд ғаиләһе. Минең малай менән ҡыҙы 2 йыл теге бүлле итеп йөрөнө. Мин шуға ҡарамаҫтан теге малайға әйттем инде. Нисек булһа ла һин кешелекле бул тинем. Уға дуҫлашырға, ярҙамлашырға тырыш, фәлән түгән. Кеше булып ҡал тинем һин. Шуға ҡарамаҫтан йәйгеһен ул беҙҙең өйгә эйәләп китте даже теге. Мин ҡарайым, был малай үҙгәрҙе күрәң, мына һинең кешелеклеге арҡаһында тинем. Мин уға пицца ала торғайым, 2 көндә бер беҙҙең өйгә килеп йөрө торғайым. Йәйгеһен тегенең дуҫтары булмағас, минең малайыма уйнаны. Сентябрь мәктәп асылып киткәйне. Бының теге мәктәптә яң дуҫтар килеп сыҡтылар, бына опять бүлле итә башланы. Шан эштән бер көнө ҡайтһам, малайҙар юҡ. Сәғәт уже 5, алар 3-тә өйҙә булырға тейештәр. Машинаға ултырдым да ошо тирә-яҡта йөрөп атам. Йөрөйөм, ҡараһам бер стадионда күреп ҡалдым. Был минең малай һуғыша йөрөп ата инде теге малай менән. Һуғышҡанда нормально, ә мына теге һүҙгә күсһә, теге минең малайҙы рәнйетә. Мин әйтәм, мин ситтән ҡарап ултырам, алыҫ теге бер бәләкәй генә тауҙан. Был егет кеше буласаҡ, шуға мин теге бәйләнгем килмәне. Үҙе был мәсьәләне хәл итергә тейеш тип, теге 15 минут ҡарап ултырдым инде. Шунан теге атайҙың йөрәге аңлайһыңдыр инде. Түҙә алманым да бардым да тегене. Берәмә эшләмәйем, ул малайҙар бит инде минең өсөн. Тағы берҙе минең малайға килеп, берәмә эшләң тинем, мин һине хөрәм тинем инде. Тегеләр нимештәгәндәр, барғандар да теге полицияға мөрәжәғәт иткәндәр. Кискен минең өйгә полиция килеп керде, фәлән түбән, шундай ығызығы булды инде. Шунан беҙ теге паспортҡа теге мөрәжәғәт иткәс, шул хәлде күреп ҡалғандар да, бөтә нәмәне лә үттем уже, тест, фәлән түбән, 1 йыл ярым шул нәмәкәй ватандашлыҡ алам тип ыҙалам, и һуңғы пунктта туҡтаным да ҡуйҙым. Шылтыр, миңә ҡағыҙ килде инде. Шул һеҙҙең делоғыҙҙы күреп ҡалдыҡ, шуға күрә һеҙгә Канада милләт нәмәһе бирмәй. Мин мында ватандашлыҡ өсөн килмәнем, шуның өсөн үтиктем, үкенеп тә торманым. Шунан шуларның 2-нсе йыл малайҙың ата-әсәһе айырылдылар, ғаиләләре таралған, теге малайҙы тегендә-монда мәктәпкә күсерҙеләр, бөттө инде. Шунан тағы бер минең иң ҡыйын бөгөн үҙе тураһында һөйләйек. Һин һөйләнең хәҙер, мин һөйләйем теге. Халыҡ беҙҙе әҙерәк таныһын, һуңында кемгә нимә буласағын алдан әйтеп ҡуям.
Шунан бер төрік типа бизнесмен арқасында бик қиын хәлгә калган 2009 елдарда 210 мың евроға теге подставился. Яман қиын хәл булды. Мен хамман оның теге бөтмәгән әле ул мәсьәләләр, ләкин 2 машина бирдем шуның өчен, шунан участоктар бирдем, акча күп түләнем анда, нисәмә 10 мың доллар. Шунан хамман шул кеше белән аралаштым инде. Аранны тоттым, теге әшәке булмаска тырышам инде әйткәндә. Былтыр Төркиягә барганда тегене нәмә күреп китәм дип хәл бешергә дип шылтыратам, кыды трубканы алдыла, ул үлде тине. Бер әллә инде простой гына бер операция кергәндә сыкмаганда булган. Шулайрак. Шунан тагы бер мәсьәлә инде безнең монда гаиләне нык таркатырга тырыштылар. Теге әдрәк көнләшкән кешеләр күп. Бер 2 ел бер әлләмәләр һөйләп безнең турала янды көйдерделәр инде. Миңә лә кыен булды, гаиләгә лә кыен булды. Әле ишеттем үзләренең гаиләләре таркалган. Шуңа онда осрактар күп булды, сын әйткәндә. Мин Аллаһ Тәгаләгә тапшырам, мин уны яраткас, ул да мине яраталыр дип уйлайм. Шуңа минең мәсьәләләр дә ул сисеп тик бара. Шуңа бер дебет калһак та үтиктем мөһим түгел, сын әйткәндә. Һим бар, ана Ишмурат бар, башка егет кызлар бар, безнең кебек уйлаган. Мин даже хатта үземнең классташлар арасында ла берендә теге ризалаш табалмайм. Күптәр теге төрек лицейында укыгандар, ләкин яртыһы аңлай, ләкин курка. Яртыһы теге путинист, теге беренче каналды карай, һеҙ әлләндә теге нәмәкәй, әлләндә кураторларыгыз бар, һеҙгә әлләмә һөйләтәләр, таратыр, әлләндә әкияттәр һөйләйҙәр, мына ҡыҙыҡ инде, мына баш юҡ тип әйтергә ул кешеләргә. Ысынлап та мейләре уларҙың эшләмәй ул. Үҙҙәренсә генә фекерҙәйҙәр. Про путинист аҡыл яғынан тарыраҡ, но нимә эшләйһең инде, ярай. Вәссәләм, уларға иғтибар да итмәҫкә тырышам. Элек ныҡ нәмә переживать та торған. Может, һиндә лә булғандар башта. Мына үлгә дә йөрөйөң, ҡайһы берҙә мына мейең, мин мына башҡортса әйтмешләй, на грани инсульта ходил. Шутиктым ныҡ нәмә йөрәгемә яҡын алам. Оказывается, шундай бер һәйбәт нәмә әйтеп үтәйем сразу. Только клетки мозга восстанавливаются. Күп йөрөһәң, йөрәктеке алайтмай, а мына баштыҡы шулайта икән. Шуға мин көнө буйы теге эшләп атлап егәс, мин тиҙ генә восстанавливать итсә лә, яғынан нәмә эшләргә була, переживать итәргә. Ладно. Шурайға хәлдәр инде, мына мин дә бында әҙерәк яңғыҙыраҡ, шуға ҡайбер нәмәләр ныҡ теге нескә итеп үҙемә ҡабул итәм. Мына мәҫәлән, берәй ролик күреп ҡалһаң Башҡортостанда, ниндәй генә булһа булһын, теге Салауат Юлаевты һәйкәлен төшөрәләр, күргәнегеҙҙер, бәйләнгән бис теге тағы берҙе тегене Палдискыға әп китергә торған кеүек, теге колонияға. Шундай нәмәләрҙе күрһәң теге, үҙең ир булһаң да илап ебәрәң инде, йәштәр ағылып китә. Шуға, нимә эшләйһең инде? Беҙҙең нәмәкәй, ысын әйткәндә, Руслан Габбасов бик дөрөҫ әйтте. Беҙҙең мына нәҫелгә бик уникаль ысынлап шанс төштө. Мына Рәсәй ундай насар хәлдә булғаны ла юғыны көсһөҙ. Мына ошо һуғыш арҡаһында, яңы сәйәсәттәр арҡаһында бөтөн ысын барлыҡ нәмә уртаға сыҡты, бөтә кешеләр уны күрҙе. Бөтә нәмәлә насар тарҡалып бара, ысынлап та беҙгә уларға ҡарамайынса, үҙебеҙгә азатлыҡ яулап, үҙебеҙгә матур ғына дәүләт ҡорорға кәрәк. Шуға шундай ҙур бер маҡсатыбыҙ бар, бөтәбеҙҙең дә матур, ул бик алыҫ, уны теге нәмәкәй. Яҡын ғына бер нәмә түгел, машиналарҙы, унан да ҙурыраҡ теге нәмә юҡ инде, ысын әйткәндә, маҡсат. Шуға күрә китеп барабыҙ, ғүмерҙе бирергә әҙербеҙ. Алла бирһә, мин 100% ышанам, ул көндәрҙе беҙ күрәсәкбеҙ. Һәм ул көндәр бик яҡын, ысын әйткәндә. Мына күптәр 5-6 йыл тип уйлай. Мин дә шулай уйлайым, ләкин Рәсәй минеңсә уже 1-2-3 максимум йылы ҡалған кеүек. Бөтә нәмә ныҡ тиҙләште, күрәгеҙ, процесстар ҡапыл үҙгәреп бара. Әлбиттә, бәлки теге ҡурҡыныс бер һуғыш та булыуы бар Европа, шуға ҡарай китеп бара, сөнки Путиндың башында ҡулында козырь ҡалманы. Ләкин уны ҡулланһа, бөтә нәмәсә бөтәсәгән беҙ беләбеҙ. Шунда бөткән саҡта беҙгә бөтә нәмәне ҡулға алып, матур ғына дәүләт ҡорорға кәрәк. Ғәфү итегеҙ, мин дә һуҙып ебәрҙем, миндә лә йылып киткән, һин теге серкәүгә барып теге нәмә эшләйҙәр бит әле. Мин дә әҙерәк һөйләп ташланым үҙемсә. Ишмурат, һинең сират, нимә эшләй? Айгөлдең сираты шикелле. Минең сират. Минең бер генә әйтәһе һүҙем бар ине ул. Менә бу Руслан әйтеп үтте бит инде, Канадала 2 төркөм татар һабантуйҙары ойошторалар тип, әйме? Ул унда ғына түгел, ул Чикагода да шул, ул Флоридада шул.
Бында да бәлки шулайга әйләнер иде ул Лос-Анджелеста. Вакытында мин нык итеп тоттым теге. Мин хатта татарларны аерым ебәрмәнем. Теге юк, без бергә менә башкорт, татар бергә. Башта башкортлар килмәй торганнар, инде унда татарлар бара, без бармайбыз. Елтиретеп алып килеп, без бергә булырга тиешбез. Без шунда гына көчбез. Без әгәр 10 башкорт тегендә, 30 татар тегендә, алай булһак, без таркалабыз, бетәбез. Һәм безнең группаларга уже урыслар керә башлай ана андый осракта. Ә болай нисә ел оештырдым мероприятиялар, саралар, гафу итегез. Бер касан да урыс телендә бер нәмәлә булманы бездә. Башкортса һәм татарса һәм инглизчә генә ине. Менә быел кайһылыр байрамды татарса үткәргәннәр, урысса үткәргәннәр. Әйтәйек, шул безнең теге фикердәшебез Фәнис бик рәнҗеп кайтты. Урыс һаван туе дип кайһылыр мероприятиядә бик күп урысса кулланганнар инде. Менә шу осрактан әйтәһем килә. Ул урыстар керһен өчен безнең мондагы комьюнитиларга име шундай зур аксалар һалынган, шундай зур эшләр эшләнелә. Ул Россотрудничество белгечләре йөри һавантуйдан һавантуйга. Теге әзрәк акса биргән булалар. Әмма улар акса биргән икән, һин уларның сәясәтен тотырга тиешең бит инде. Ул яктан бер касан да риза булмадым. Булманым менә мин, әйтеп каранылар, ние Россотрудничествога бармайһың, 5000 булһа да акса бирәләр һезнең һаван туегызга, менә тигән етер ине ул дип. Мидән бит хәергә акса иябыз кергән кешеләрдән, теге donation тибез бит инде. Шул акса безгә җитәм, әйтәм, артыгы безгә кирәкмәй. Тиеп килдем инде мин. Бер кайдан ситтән йырсылар сакырмайбыз, үзебезнекеләр бар ине бит инде, йырсыларыбыз да, бәюсләребез дә. Шулай үткәрдек. Менә был милләтләрнең, әле ул яра татар менән башкортта аералар име? Менә татарларны икегә бүлүләре бит. Нинди политика, әгәр игътибар итһәгез. Чикагодагы татарлар шулай ук 2 һавантуй үткәрә хәзер. Нью-Йорктагы әпәт шулай ук. Ну, менә алай булырга тиеш түгел, ул бит махсус теге селәүсен кертеп җибәрәләр обществога, ямгыятькә име? Һәм шул халыктарны тарката. Был Россиясендә безне урыслаштыралар, ә бында инде без үзебезнең милләтебезгә, үзебезнең культурабызга карап торырга тиеш түгел без. Монда ул интеграция гына түгел бит инде. Америкада без урыслардан башка да интеграциялана алабыз. Монда безне үзебезнең милләтебездән баш тартырга итерәләр. Нисә уйлайһығыды шулар турасында? Минем өчен нык авыру тема менә бу. Әгәр дә мин беләм икән, әйтәйек, шул Чикагода 2 һавантуй үткәрелә тиеп, мин шухатлым исем бушана шуңа. Кимегез Иң тәүҙә бит инде беҙ теге иң ҙур төп мәсьәләнән ҡурҡырға тейешбеҙ бит. Беҙҙе теге башҡортлыҡтан баш тартыуҙан беҙҙе иң ныҡ урыҫтар әйҙәй. Шулай да инде. Беҙҙең балаларҙы теге йырлатып, шамандарын фәләндә текән, мына беҙ иң тәүҙә бының турала ҡурҡырға тейешбеҙ. Төп халыҡ, теге иң күпселеге, сөнки ул яҡта йәшәй, Башҡортостанда. Ә был сит илдәрҙә, мына мин Европала ҡарайым бит, ҡайһы ваҡыт теге YouTube-ты ҡараһаң, шундай рекламалар килеп сыға. Рекламаларҙа мына күҙ алдығыҙға китерегеҙ. Хижаплы ҡатын, берәй Леруаны мәҫәлән рекламалай. Я теге үҙе хижап кейгән, ә үҙе берәй бөтөнләй теге мосолман продуктын түгел, ә ниндәйҙер сит нәмәне. Беҙ быны урыҫ донъяһында күҙ алдына китереп булмай бит инде. Күпме олорҙар ине бит. Ана шундай нәмә булһа, бына берәй мосолман ҡатыны Леруа тураһында һөйләһә, Магнит тураһында һөйләһә. Ә бында ул нәмә, сөнки бүлеп ҡарамайҙар. Унда йәһүдтәр ҙә йөрөй, ошо үҙҙәренең бәләкәй түбәтәйҙәре менән, унда йәһүдтәрҙең ҡатындары теге үҙенсә кейенеп. Иң ҡурҡыныс исламофобтар, һәм бәләкәй милләттәргә ҡаршы дошмандар ул нәҡ урыҫтар. Мана шуны аңлар кәрәк. Үҙҙәре теге мына көн байыш Америкала шундай теге насар кешеләр йәшәй тип күрһәтергә теләйҙәр бит инде. Иң ҡурҡыныс исламофобтар ул нейҙәр.
һәм милләттәргә каршы кешеләр ул урыҫтар ул. Мына был беренсенән. Шул икенсенән теге Салават һәйкәле тураһында мин айырым хатта һалдым видео, әйбәт. Руслан хәтерләтте. Мына был ваҡиғаны дөрөҫ аңлаһын өсөн ҡайберәүҙәр тик теге һәйкәл тураһында һөйләй тип уйлай. Һәйкәл генә түгел ул. Ул үҙенә күрә бер теге шундай point, ваҡиға, яңы үҙгәрештәргә аса торған бер юл аса торған бер ваҡиға. Ошо һәйкәлдән һуң мин уйлайым, әйбәт. Хәҙер тағы бер нисә сара үткәрәсәктәр. Мәҫәлән, республиканы бөтөрөү шуға бара. Тағы ла нығыраҡ теге телдәрҙе бөтөрөү. Ниндәйҙер башҡорт яҙыусыларын, теге шағирҙарын тыйыу, нәҡ тыйыу. Мин быны теге роликта әйттем, урыҫса. Быны тағы бер дә әйтеп ҡуям. Бына шуға әҙерләнһендәр. Әйтәм бит, бына ошоноң һымаҡ китаптар, уның артында тағы бер-ике этап бар, әйбәт. Яйлап ҡына шуларҙы тыясаҡтар ул. Мына әле генә Руслан әйтте, беҙ 5-6 йыл көтөргә тейешбеҙ тип. Бәлки мин бының турала әйтмәгәнемдер, әйбәт. Минең уйымса, әйбәт, хатта 50-60 йылға түҙергә тура килһә, әйбәт, әҙер булырға тейешбеҙ. Мин улай ҡарамайым, ул ғәфү итегеҙ, кемдер 5-6 йыл тип һәр ваҡыт әйтеп килдем. Бәлки был һуҙылыр, ҡәрҙәштәр. Бәлки 50 йыл түҙергә кәрәк буласаҡ. Сөнки дәүләттәр шулай бит инде, ул еңел генә теген әйтмәй, үҙгәрмәй. Кешенең тормошонда ул була ала 5 ай йә 5 йыл тип, әйбәт. Ә дәүләт тормошонда ул ярты быуатҡа ла һуҙыла ала. Шуға уйлайым, ана беҙ әҙерләнеп, бөгөн үҙебеҙҙең апарған уйҙарыбыҙҙы әйтергә кәрәктер ул. Ошолай 50 йылға алға әҙерләргә кәрәктер ул. Мин шуға бит инде теге борсолоп китаптарҙы һаҡлағыҙ, китаптарҙы ҡайҙалыр баҙҙарға төшөрөп ҡуйығыҙ, сит илдәргә сығарығыҙ тип. Сөнки курттар һымаҡ тороп ҡала алабыҙ. Дәүләтһеҙ халыҡ, курттар, әйбәт. Улар әлеге ваҡытта тегендә йүгереп йөрөй, бында йүгереп йөрөй. Ә Русияла бөтә милләттәрҙе шул хәлгә төшөрөргә ниәтләйҙәр әлеге ваҡытта. Республика, мына яңыраҡ ҡына уҡып ултыра инем, Дугиндың бер нәмәһе. Дугин, нимә ти? Мына республикаларҙың булыуы ул насар нәмә, зло тигән. Булырға тейеш түгел. Русия булырға тейеш империя. Ҡарағыҙ, асып уҡығыҙ, ул асып, ап-асыҡ әйтә бит инде. Мына шулай, улар ти, беҙ империя, беҙҙә республика булырға тейеш түгел. Республика булмағас, тимәк ул. Ә ниңә унда, мына мәҫәлән, Салауаттың һәйкәле ул нимә эшләп тора? Ә ниңә башҡорт теле булырға тейеш? Ә ниңә ул мәктәптәрҙә булырға тейеш? Ә ниңә беҙ китап сығарабыҙ әле? Ҡайҙағыҙ әле, ҡарайыҡ әле, был китаптарҙа нимә яҙылған? Бына ошоноң һымаҡтарҙы ул тыясаҡтар ул тип. Әҙерәк кенә һеҙгә теге пессимистик тоҙ һирпеп ҡуяйым өҫтән, бәлки ҡыйын булһа ла быны ҡабул итергә кәрәк. Шикелле ул. Руслан, өҫтәр һүҙҙәрең бармы? Юҡ, минеке юҡ. Былай да күп һөйләнем. Беҙҙең башҡа берәй ваҡиға бар инеме үткән аҙна һөйләшерлек? Ысын әйткәндә, үтә ҡарап та булманы. Шул һәйкәл булды инде. Һинең мәсьәләң булды. Мәсәләле, республика йортоноң яҙмаһы. Уныһы ысынлап та ул беҙҙе ныҡ мотивировать итте. Мин шул тиктем ҡыуандым, һин дә теге «Yes» тип йөрөп ата инең, әйбәт. Эйе. Вроде бәләкәй генә бер теге текст яҙғандар. Теге матур да түгел инде. Икенсе, просто беҙҙең өсөн бәләкәй генә шундай теге терәк булыу бик ҙур ваҡиға. Мин made my day тиҙәр бит әле, американецтар, әйбәт. Вы сделали мой день. Шуға шул бер-ике көн беҙгә ныҡ тәьҫир итте. Ҡулды ҡаушап ултырмаҫҡа, теге бирешмәҫкә беҙҙең өсөн бик ҙур мотивация булды. Шуға республика йортона тик рәхмәт кенә әйткем килә, бөтәбеҙҙең исеменән. Беҙҙең өсөн бик мөһим ундай баһа. Тик теге патриотик, я булмаһа Аллаһ Тәғәләнең ризалығына эшләп бирү бер яҡтан дөрөҫ инде, ҡыйыныраҡ. Шундай мына яғымлы теге терәк булырлыҡ һүҙҙәр беҙгә килеп етһә, ныҡ ҡыуандыра. Мына мин ныҡ ҡыуандым, ысын әйткәндә. Айгөл ныҡ ҡыуандым, беләм, мин күреп ҡалдым. Мин дә шулай yes тип йөрөнөм көнө буйы. Шуға беҙгә бирешмәҫ кәрәк, туҡтамаҫ кәрәк, алға барыр кәрәк. Маҡсатҡа ирешкәнгә хәтлем, ирешкәндән һуң да тапшырда тағы эшләрбеҙ әле Аллаға. Тегендә. Эт күңеле бер бит.
Шуңа ысынлап та йылы һүҙ янабыға инде бигерәк тә беҙҙе бөтөн ерҙә туҡмайҙар, име? Бөтөн ерҙә беҙҙең башҡа һуғырға теләйҙәр бит инде. Һәм шул саҡта республика йортоноң беҙҙе шулай күтәреп алыуы, маҡтап ебәреүе, ысынлап та көс һәм дәрт өҫтәй. Эйе, Ишморат. Хәтерләттегеҙ, мин дә бына Айгөлдө ҡеүәтләп, шул нисектер һүҙ биргән һымаҡ, бәлки яҙылып ҡаласаҡ ошо видео, белһендәр, беҙ туҡтамайбыҙ барыбер. Иншалла, беҙ был эште апарасаҡбыҙ, Айгөлдө туҡтатабыҙ, кемгәлер баҫым яһайбыҙ, бәлки уларҙың баштарында барҙыр, уларҙы беләбеҙ бит кем икәнен. Тарих 400 йылдан ашу, кемделер юҡ итәбеҙ, фәлән дә текән. Беҙ мана белеп ҡуйһындар, беҙ бер ҡасан да туҡтамаясаҡбыҙ. Иншалла, беҙ һәр ваҡыт эшләйәсәкбеҙ. Нисек кенә булһа ла, мына беҙҙең ошо йәмәғәттә ҡайһы ваҡыт айырылыштар китә, кемдер үсегеп ҡайҙалыр ситтәргә сығып китә. Бәлки, кемдер әйтһә лә, унда ситкә китһә лә, беҙ һәр беребеҙ айырым булһа ла, беҙ барыбер нимәлер эшләп ятасаҡбыҙ. Мына шуны белһендәр. Дошмандар да белһен, дуҫтар да белһен. Беҙ барыбер был эште апарасаҡбыҙ. Сөнки баяғы әйткәнсә, мына хатта бәлки 50 йыл үткәндән һуң да ошо әйтелгән һүҙҙәрҙе кемдер хәтерләйәсәк ул. Кемдер барыбер китереп сығарасаҡ, һәм файҙаһы буласаҡ. Беҙ һәр ваҡыт ошо эш өсөн беҙҙең тыңлаған кешеләр бар, беҙҙең балалар бар, беҙҙе яратҡан кешеләр барыбер бар, беҙ уларға еткереп торабыҙ. Мына шундай Айгөлдө беҙ барыбер ташламайбыҙ. Уйламаһындар, береһенә баҫым яһаһаҡ, икенселәре ҡурҡып ултырасаҡ. Беҙҙе һеҙ туҡтата алмаясаҡһығыҙ. Амин. Руслан. Ишморат бик матур әйтте. Ысын әйткәндә, мин кисә шуны уйлап йөрөйөнөм. Арабыҙҙа хатта бына бер генә кеше ҡалһа ла, аҙағына хәтлем көрәш апарырға тейеш тип, бына телдән сискән кеүек Ишморат та бөгөн әйтеп ҡуйҙы. Әгәр бына баһым, дөрөҫ әйтеп үттең, беҙҙән терәк гел буласаҡ, беҙгә лә ул тәьҫир итмәйәсәк бер нисек тә. Хатта хәҙер ошо мәсьәләне икенсе бөтөнләй тарафҡа тартып эскалировать итергә теләһәләр, уларға ла беҙҙең яуап әҙер тора. Минең үҙемдең яуаптар бар, мәҫәлән. Әгәр ғаиләгә баҫым булһа, мин нимә эшләйәсәгемде беләм. Ғаиләгә баҫым эшләгән кешеләр мин бер аҙнанан күберәк йәшәтмәйәсәкмен. Алты асыҡ итеп әйттем мин. Ҡолаҡ һалалар, мин беләм. Бер аҙнанан күберәк йәшәмәйәсәкһегеҙ. Ҡасырға урын эҙләйәсәкһегеҙ. Баштан әйтеп ҡуям. Мин Габбасовтың ҡустыһын алып киттеләр бит әле. Буштан-буш. Мин ундай хәлгә еткертмәйәсәкмен. Шуға алдан әйтеп ҡуям. Олар ҡолаҡ һалалар. Үткәнде хәтерләйһегеҙме? Арслан Нигъматьяновты беҙ под дулом пистолета держали, һуңғы ваҡытта үлтермәҫкә булдыҡ. Шунан һуң беҙҙең турала ул бер нәмә лә әйтмәй. Күрҙегеҙме? Мына ошо эфирҙа беҙ әйттек, икенсеме, өсөнсөмө эфирҙа уның турала мин әйткәйнем. Унан һуң улар беҙҙең турала бер нәмә лә әйтмәйҙәр. Улар ҡурҡалар улар. Мына хәлдәр уларға ҡаршы булып бара, шуға, белмәйем. Минең яуаптар әҙер. Бәрмә эшләп кенә ҡараһындар. Алдағы йылдарҙа 11 октябрь беҙ уны элек ваҡытында республика көнө итеп билдәләй торған, хәҙер инде билдәләрлек әйбер ҡалманы, республиканы юғалтыуҙың бер көнө булып ҡалды инде, билдәһе булып ҡалды. Ошо хөрмәттән, Ишморат хәҙрәт, һеҙҙә ниндәйҙер яңылыҡтар бар ине? Башҡортостандағы яңы ҡабул ителгән ҡарармы? Уҡып ишеттерәһең? Республика тураһында әйттек бит. Бәлки, кем белә, ошо һүҙ республика көнө фәлән дә төкән тип һөйләүҙәр, бәлки ул һуңғы йылдар. Бәлки 26-нсы йылда республикаһыҙ тороп ҡалырһығыҙ. Әйттек бит инде ул. Уларҙы бөтөрөү эше бара ул. Әгәр иғтибар итһәгеҙ, бер нисә йыл элек, хатта һөйләүселәр бар ине, беҙҙең үҙебеҙҙең башҡорттарҙан, беләгеҙ ҙә инде. Ул республика булмаһа яҡшыраҡ ул. Сөнки эрегәйтеү, региондарҙы эреләйтеү
эше яҡшы иҡтисади яҡтан тип шундай һөйләүселәр булды бит инде. Мин ҡарап ҡына ултырайым, унда ниндәй теге госсобраниеламы ҡабул итергә теләйҙәр бер закон, нейҙәрҙе, теге тәреләрҙе юймау, айҙарҙы юймау, защита символов тигән бер закон ҡабул итергә теләйҙәр. Мин шуның турала ғына бер ике һөйләм әйтергә теләгәйнем. Ул әгәр ҡайҙалыр Русияла шундай закон ҡабул ителә икән, ул иң тәүҙә ул ана шул урыҫтарҙы һаҡлау. Ул тимәк православие. Башҡортостанда тимәк теге тәреләрҙе бөтөрмәһендәр. Элек мәҫәлән кемдер тәрене ҡайҙандыр юйып ташлаһа, бит ул бәлки теге статья булмаған, ә хәҙер мана шуға апарып еткерәләр. Бер ҡасан да ул беҙҙе ислам динен, унда мосолмандарҙың ниндәйҙер теге хоҡуғын һаҡлау тураһында түгел, ул урыҫтарҙы һаҡлау тураһында. Бөтөн закондары уларҙың шулай. Ана Башҡортостанда әгәр шуны ҡабул итергә теләйҙәр икән, тимәк ул сиркәүҙәрҙе яҡлау, тәре һүрәттәрен яҡлау, бер кем дә мәсеттәрҙе яҡламаясаҡ. Беҙ күрҙек инде мәсеттәргә ниндәй ҡараш, мосолмандарҙы рәнйетһәләр, уларҙың ҡарашы ниндәй. Бөтәһе лә ана шул әлеге лә баяғы урыҫ донъяһын нығытыу, һаҡлау тураһында. Ә беҙ уларға нимә тейбеҙ? Урыҫ донъяһы тарайһын. Әмин. Әмин. Ошо урында бөгөнгө тапшырыуыбыҙҙы йомғаҡлайыҡтыр. Бик ҙур рәхмәт бөгөнгө осрашыуға килгәнегеҙ өсөн сираттағы тапҡыр. Хушлашыр алдынан әйтелмәй ҡалған һүҙҙәрегеҙ бармы? Дәртеңде юғалтма, Айгөл. Руслан, һин дә ныҡ бул. Әйтмә, теге кәйеф төшөнкөлөгөнә бирелмә. Ҡурҡма, мин нормальный. Алла эшем мине ярҙам итә. Теге мин бит көнөнә 8 сәғәт сүгеш менән һуғам. Шуға теге рәхәт булып ҡала, эшләһәң теге бөтөн теге депрессия фәлән вис китә бит инде. Баш бушап китә. Шуға Аллаға шөкөр шундай нәмә менән булышам. Ише элек йүгерә торғайным уның алда. Шуға үҙенсә теге йәшәргә әҙерәк ярҙам итеп тора инде. Шам бәпәй бар инде өйҙә 8 айлыҡ. Шуға миңә теге унывайтергә бөтөнләй бошоноп йөрөргә ваҡыт та юҡ, ысын әйткәндә. Шуға күрә нормально борсолғанығыҙ өсөн рәхмәт, но ғөмүмән алғанда бөтә нәмә лә Аллаға шөкөр. Шулай, бирешмәйбеҙ тип әйтәһе килә. Ҙур рәхмәт осрашыуға килгәнегеҙ өсөн һәм хөрмәтле тыңлаусыларыбыҙға, тамашасыларыбыҙға шулай уҡ ҙур рәхмәт беҙҙең сығарылышты түкмәй-сәсмәй ҡарап бөтөргәндәре өсөн. Үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе яҙығыҙ, мөмкинселегегеҙ булһа. Булмаһа, бер ниндәй ҙә проблема юҡ. Барыбер эшләйбеҙ, бирешмәйбеҙ тип әйтәһем килә. Ҙур рәхмәт, иҫән һау булайыҡ.